Sige, tara, tara. Mukhang magpupuyat ako ah. Puyat ka na. Tara, MJ. Dami nila oh. Putang ina nga yan. Ngayon na naglalaro, pre. Ay, gago. Di ako Uy, makakiyat. okay. Dito tayo sa likod, pre. Gago, magkabila tayo ah. Sige, pre. Ayan. Ano yun? Ingat lang, ingat lang. Tara, tara. Gagi. Bob naman sa mga yun. Ano mo. Makarma pa tayo dito. Ay, sige. 1, 2, yun. Wait lang. 1. Sabi mo pag go, ikaw na. 1, 2, 3. Oy, puta. Bakit 3? Ang go. Bakit 3? Hindi ba dapat... Tangin na mo. Go. 1, 2, 3, go. Oh, sige, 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 sige. Garay. Wait lang. Oh. Uy, Oh. pre. Sabi mo, wait lang. Gara talaga. Oh my, ba't ang lag? Ba't ang lag? Wait lang, Yung- wait lang. Parang dami kasi. Tanga na tayo yung bobo dito eh. Sige, wait lang. Oops. Uy! Uy! Putang ina. Ay, ayun na. Gogi, what's that? Umiikot tayo. Ang gulo na ito ah. Okay, diretso, diretso, diretso. Ah! Tangina mo. Parang bagal. Okay, okay. Uy, Okay, okay. Go, 1, ah. 2, 3, go. Late ka oh, naman. go ka. 1, 2, 3, go. Nice, nice. May pull. 1, 2, 3, go. Ano yung pull? Ay, pag nahulog yung isa. Ako. Okay, 1, 2, 3, go. Gago. Ay, sobra. 1, 2, 3, go. Ay, gagi, pull, pull, pull. Paano yung pull? Ay, E. Yan. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Okay, okay, dito, dito. 1, 2, 3, go. Oh. Yun. 1, 2, 3, go. Parang Melissa at Lolita. Wait lang, wait lang, wait lang. Okay, 1, 2, 3, go. Oo. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Okay, okay, okay. Ano to? 1, 2, 3, go. Diretso lang. Diretso lang. Yan. Galing natin. Lolita and Melissa. Uy, diretso, diretso, Oo, diretso, oo. diretso. Ah, okay. Oh, never mind, never mind. Oh, sige, sige, sige. Hintayin natin, hintayin natin. Oo, hintayin natin. Okay. Yan. Okay, hintayin natin. Okay, go, go, Tara. go, go. Ay, nako po. Saan? Wait lang. Kaya ba to? Huwag na, pre. Ah, hindi. Pwede naman. Poop! Gagi. Tika na tayo dun. Munti. Si Will. Wait, saan pwede siguro? Dito na lang, no? 1, 2, 3, go. Oh, shit!
1, 2, 3, go. Okay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Oh, nice. 1, 2, 3, go. 1, Tama 2, ba? 3, go. Okay, dito. Ah, shit. 1, 2, 3, go. Nice. 1, 2, 3, go. Okay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Yun. Okay, dito. Malapit. 1, 2, 3, go. Ay! Oh! Oy, gagi. Wait lang. Nice. Ano, tagos ah. Ta- Tapos, Mataas ata dito, pre. ay dyan. Sa chains. Masaya siguro to kasama sila. Apat lang eh. Oo nga, no? Apat lang. Sino kaya pwede? Si Nikki siguro pwede, diba? Pero parang busy yun, no? Tinan ko rin to kay Nikki. Ano naman sabi? May bago na naman tayong pag-aawayan. Oh. Ay, Paul! Gagi, para ako suicide na. Oh! At least pag dalawa lang mas simple, no? Oo, tayo na. Pag madami tayo dito, lalo na pag sitsin. Masaya yun, gago. Ang lag naman dito. Nag-frame Ay, drop. mga na. Okay. Ito na ulit. Okay. Dito. Okay. 1, 2, 3, go. Oh! Gago. 1, 2, 3, go. Oh shit. Uy! Gago. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Okay. 1, 2, 3, go. What the oh. Ang lag, pre. Tangina na. Nga. Wait lang nga. Dami kasing tao eh. Ingay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Ito ba? Wait lang. 1, 2, 3, go. Tapos, sige, akyat muna tayo dito. Uy! Oo. Tana, Gwen Stacy. Yan. Ang best Stacy Oo. talaga. Okay. 1, 2, 3, go. Nice. Kamukha Call. mo, oh. 1, 2, 3, go. Oh. Okay. Abot ba to? Sige. Abot yan. 1, 2, 3, go. Nice. Okay. Nice. Nandito lang okay, 1. Kaya na to. Sige. Saan? Tara. Ay, wait. Here. Ay, dito ba? Okay. Uy. Alam ko. Yeah. 1, 2, 3, go. Hoy! Oh. Tanga na. Akakat Boss ako eh. yung pat. Dun. Ay, Hala, gago. Hindi, kaya to. Tightrope lang naman. What the fuck? saan tayo? Wait lang, tingnan Dito, ko muna. Dito lang, diretso lang. Ay. Okay, dito. Uy, putang ina mo. Uy. No! Puta! No!
Wait lang, wait lang. Talon. Dito. Talon. Lipad. Gago. No. Hindi abot, pre. Dito! What the fuck? Wala, pre. Bonak natin. Tangin, no? Balik. Ay. Naiyak ako doon. Sige, try pa natin isang beses. Pag wala pa rin, tulog na ako. Sim. Ang gara niya. Ang lag na naman, ah. Yan, tara. Di ako makakit, pre. Yan. Tabingi ka, pre. Tabingi ka. Go. Dito ka sa baba. Ay. Mamatay ka. Oh my God. Ayan. Hintayin na lang natin. Oh my God. Lakas eh. Lagi nahuhulog. Okay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Gano'n na lang, mabilis naman to 3 go 1, para 2, 3, go. At yung mabilis na lang para 1, matapos 2, tayo agad. 3, go. 1, 2, Sabi mo- 3, go. Gano'n yung 1, 2, 3 go. 1, 2, 3, go. Putang ina mo. Full pre. Yan. Go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Oy, putang ina mo. Full nga. Yan. Kasi mabilis eh. Tapos ganyan. 1, 2, 3, go. 1, My 2, bad. 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Uy! Sige. Ay, nako po. Lakas eh. Uy, same lang pala. Bilisan na lang natin. Huy, wait, wag. Natakot mo ako eh. Nagmamadali ka eh. Gising! Uy, putang ina! Aliw. Ako naman ni Paul mo. Ayan, nice. Okay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Lagi na lang kinakapos si Will. 1, 2, 3, go. Lagi na lang nahuhulog si Ella. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Ay, no, sorry. Okay lang yan. Dali ka naman sa akin eh. 1, 2, 3, go. Delay ba yun? Ikaw lang kaya countdown pre. Feeling ko mas okay. Sige. Kasi delay ka sa akin eh. Weba? Gago. Oo. Parang tuwing sabi ko go, late yung talon mo. Anyway. Mas mauna ka sa akin pag sabi kong go. Ewan ko lang. Getting na natin. Kapag hindi gumana, ikaw na lang. Mas safe yun eh. Sige.
Uy, gago puta. ka. Wait, dito. Yan. Dito. Okay. O, dito. 1, 2, 3, go! Ayan. Ano? Ang late mo sa akin. Way? Okay, go. Wait lang. 1, 2, 3, go! Uy, putang ina mo! No! Wag! Uy, gago ka! No! Wait lang, dun. Putang ina! Umabot ka, gago! No! Wala na. Ayun. Ayun. Ang natulog ka na. Ay, nako. Sige. Subukan natin ulit Tulog bukas. ka na, pre. Mama na lang. Ulit. Sige. Ay, may pasok pa ako. Ay, we. Oo. Wait lang, picture nga tayo. Ay, nag-dib na ako. We ba? Nandito ka pa naman sa Maya screen na. ko. O sige, pick mo na lang. Ay, nakaka-stress yung pre ah. Ay. Sige, good night. Night, Will.